Dam maw Zomi, Public Voice TV, Zoland Voice TV le Radio NUG pan kei ka min Khanpi hi. Tukal propaganda bawlzia pawlkhat, technique of propaganda cih thulu tawh kikum ni. Nungkal in propaganda i cih ciang bang hiam, bangzah ciangin lauhuai hiam cihte tomkim cingin i kikum khin hi. Tu-in ah propaganda a bawlte, propagandist-te i mipi a zawh theih nading uh ah a zat diak uh dan le zia, technique pawlkhat kikum dingin ong zawn ung. Mipi tawh kizopna lamah telkan mipilte in hih propaganda bawlzia tawh kisai muhdan le a nama a khen dan uh a tuamtuam om hi. Tuate lak panin pawlkhat kikup dingin ong teelkhia ung. A masa in loaded words kici kammal pen kikum masa ni. Mipi tawh kizopna thugen thusunna ah kammal pen muibun le vang nei mahmah hi. Propaganda a bawlte in zong hih a vang nei kammal mah zangin mipi zawh nading hanciam uh hi. Mipi lungsim kikhel kihei nadingin lausak, hehsak cih bangin kammal khauh theithei le kammal tuamtuam zangin propaganda bawl uh hi. A nihna ah unreliable testimonial cih technique tawh kisai gen nuam hang. Unreliable testimonial i cih ciang bang hiam cih leh propaganda bawlte in amau deihna bangin mipi a zawh theih nadingin mipi deih paktat mi, mi minthangte teci pangsak uh hi. Thu pawlkhat ah hih mi minthangte in a gen uh thute tawh kisai in um takpi, sinkhai takpi khin khol lo uh hi. Mi pawlkhat in hih bang mi minthangte thugen teci pannate pen a gen thu sangin a gente deihna tawh umin sang thei uh hi. A nam thumna ah bang hiam cih leh bandwagon cih technique hi. Mi tawh kipawlkhawm ding, kithutuak ding, mite dana gamtat luhek thei ding cihte pawl pen mikim utciat hi. Propagandist-te pawlkhat in hih siksanin mipi zawh nadingin hanciam hi. A tamzaw in hih ci ngaihsut, hih ci gamtat ahih teh nang zong na hih na sep loh phamawh ci-a zolna hi. Mi a tamzaw in sang thei ahih teh nang zong na san kul ding ci-a zawhsawmna zong ahi hi. Technique nambat lina pen appeal to fear cih hi. Appeal to fear i cih ciangin mipite ngeina khat ahi lau, patau, dipkua cih mihing pianziate siksana propaganda bawldan zia khat ahi hi. I inn i lo, nop i sakna, i lungmuanna, i innkuanpih, u le nau, beh le phung cihte tawh kizawi tawnin thakhatin kikhelna hong om ding pen kilau kipatau ciat hi. Hih lau theihna, dipkuat theihnate zangin na tuaci gamtat uh leh hih bangin thuak ding ci-a mipi lauthawngsak, patausak a, amau deihna zuih nading deihna tawh propaganda bawldan hi. Nambat ngana pen name calling cih hi a, propagandist-te in amau ngim a suknop uh mi, mi pawlkhat suknop uh mi, kipawlna khatpeuh min vawh ziau in amaute tha a pia, a panpihte theihkhialh nading a bawlna propaganda nam khat hi. Makaite kipawlna khat i na hoih sep khat pen thapia mipiten a muhkhialh nading uh, hihte pen tuate sawltak, huate pen hihte tawh kipawl cih bangin min vawh a langmuhna ding deihna propaganda nam khat hi. A tawpna pen oversimplification cih technique hi a, gam khat sunga buaina khat, thupiang khat pen a nungthu thuthuk tampi om hi napi, mipiten a thupit lam theihtel kei le uh utna tawh a kibawl propaganda nam hi. Gentehna in gam khatah buaina lianpi khat pen hihte le hiate kilem lohna hi lel, ei tawh kisai kei cih bang dana mipite i telkhialhsak theihna propaganda bawldan nam hi. Kalsimin i gensa, i kiphawksaksa om mah bangin tuhun politics khuahun en lehang dan a tuamtuam zangin propaganda bawl makai mi kipawlna tampi om hi. Hih bangte i muh simin propaganda hi ci-a ei cih ciang tawh bek hi loin ong hih dan uh lampi tawh a propaganda ong bawl dan uh ahi ve maw cih ciang tel sinsenin ei le ei thuzau lengte, thu kiphuak tawmte panin kikem ciat ni. Lungdam, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Maikal Wednesday nite kimu kik ni.